Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Enn biltin larzman konsakre a bann rezilta HSC, la MBC ti dan plizier kolez, nou pou fer ou reviv sa bann tan for la. 92,25%, se to reisit pou lexame HSC, enn rekor pou Larepiblik Moris. Pou sa lakive 2022 la, finn ena enn nouvote, bann de labours finn atribie an loner Sir Anerood Jugnauth ek de sou HSC Professional. Preparatif dan kad Mahashivaratri preske konplete, tou bann partner konserne pe zwenn depi lindi. Sanpiona Lafrik siklis dan Ghana, Moris finn gagn ankor de meday dor. Ek deor, bilan tranblemandeter finn ariv 21 700, led internasional pe koumans arive. Apre lefor, le rekonfor pou bann ki'nn partisip lexame HSC, plis de 92% bann zelev HSC finn reisi zot lexame. Enn performans inpresionan kont teni bann kondision exsepsionel depi se dernie zane. Azordi, lalis bann lorea, li o nonb de 49. Nouvote sa lane la, bann meyer an ekonomi inn gagn nouvo labours Sir Anerood Jugnauth National Scholarship. Lot nouvote, bann boursie HSC Pro Scholarship, de lorea finn gagn sa labours la. Azordi, bann lekol finn retrouv lanbians kouma avan pandemi. Azordi gramatin, Liniversite Cambridge finn fer parvenir enn kourye sekirize a MES. Dan sa lanvlop la, non 49 lorea ki finn remet a Premie Minis, ki'nn met so signatir avan soumet a Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun. Non 49 lorea ki ti res ziska la dan enn lanvlop sele, prezante a sef gouvernman. Dan de trwa minit, lalis pou devwale e sa pou antrenn boukou lazwa dan bann kolez. Me avan, prosedir bizin swiv. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou met so signatir lor sa dokiman la. Se enn etap inportan parski sak lorea pou resevwar enn labours ki finanse par Eta morisien. Très bien. C'est pas corde de suspense, plus que ça. Sa vandredi la, Liniversite Cambridge inn avoy MES par email sekirize lalis bann zelev ki'nn klase premie dan sak filier, sians, ekonomi, lar ek teknik. Sa lane la, ena bann nouvo labours ki'nn introdwir. Pour la toute première fois, cette année-ci, nous avons une bourse additionnelle, la Sir Anerood Jugnauth National Scholarship, qui sera allouée aux lauréats, aux meilleurs candidats du côté de la filière économie. Et cela a été annoncé déjà dans le budget dernier. Je suis également heureuse d'annoncer que nous allons avoir des lauréats additionnels du HSC Pro cette année-ci, ce qui fait que le nombre de bourses pour cette année passe de 45 à 49 lauréats. Keshika Ishita, Queen Elizabeth College. Proklamasion lorea, se enn bann evennman pli markan nou kalandriye skoler. Pankor 11er sa vandredi 10 fevriye la, sispans pe fini, non bann lorea kive 2022 pe rann piblik. Anou get ansam lalis bann lorea. Sir Seewoosagur Ramgoolam National Scholarships, Science Side. Kote garson, Sewratan Roshan Nakul, Royal College Port Louis. Kote fi, Chung Tak Chung Lucy Cheryl, Queen Elizabeth College. Sir Anerood Jugnauth National Scholarships, Economics Side. Kote garson, Goura Girikshit, Royal College Curepipe. Kote fi, Sujawan Tejishta, Dhrupnath Ramphal State College. State of Mauritius Scholarships. Kote garson, Amir Mia Sayed Ahmad Jilani, Royal College Port Louis. Podano Suraj Singh, Sookdeo Bissoondoyal State College. Gridhari Girish Kumar, Royal College Curepipe. Pandey Ashutosh Kapil, Royal College Port Louis. Kote fi, Isimdar Ikra Alia, Doha Secondary School, Noratan Gitika, Queen Elizabeth College. Soniram Laksha Ankita, Queen Elizabeth College. Ramsaran Vainavi Keshika Ishita, Queen Elizabeth College. State of Mauritius Scholarships, kote garson, Mars, Angelo Yanis Emmanuel Davis, Royal College Curepipe, Gopal Son Singh, Royal College Curepipe. Economics side, kote fi, Sanasi Leana, Queen Elizabeth College, Lim Kim Yi Si Lin, Dr Maurice Curé State College. Kote garson, Arts side, Ajuda Vince Yuvraj, Royal College Curepipe, Sitaram Paridhi, kote fi, Queen Elizabeth College. Technical side, kote garson, Jadakhan Mohammed Shahir, Royal College Curepipe, kote fi, Technical side, Buffion Ashna Judith, Forest Side State Secondary School Girls. MCB Foundation Scholarship, Digambar Gayan, Royal College Curepipe. Additional Scholarships, Science side, kote garson, Narain Somi Kovilen Sokalingam, Royal College Port Louis. Kang Sirou, John Kennedy College. Leong Loisin Warren Chong Wing Ping, Royal College Curepipe. Basava Reddy Kyle, Royal College Curepipe. Science side, kote fi, Bihari Sanjana Lakshmi, Queen Elizabeth College, Goura Isha, Queen Elizabeth College, Juman Bibi Hafsa, Queen Elizabeth College, Sankar Aishwarya Devi, Dr Maurice Curé State College. Economics side, kote garson, Seikdor Irshad Ibne Imran, Dr James Bertie David SSS, Dewan Hemal Krishna Atal, Royal College Port Louis. Lalchan Nilesh, Royal College Curepipe. Economic side, kote fi, Siuras Arpana Isha, Dr Maurice Curé State College, Dukhi Khadija Sadia Nazir, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Jaria Ilina, Dr Maurice Curé State College. Art side, kote garson, Bangaru Girvish Ganesha, Mahatma Gandhi Secondary School, Moka. Thiruvengadam Trishan, Royal College Port Louis. Art side, kote fi, Bagalu Takwa Bibi Aisha, Doha Secondary School, Dalal Shazia Fatima, Dr Maurice Curé State College. Technical side, kote garson, Yong Kim Fat Jason Sean, Collège du Saint-Esprit, Moutou Leonardo Warren Baptiste, Collège du Saint-Esprit. Technical side, kote fi, Kaulesar Nirja, Dr Maurice Curé State College, Wong Shu Leung Nora Louise, Loreto College Quatre Bornes. HSC Pro Scholarships, kote garson, Dewan Chaturved, Mahatma Gandhi Secondary School, Moka, kote fi, Digdig Marie Lashauna, Belle Rose State Secondary School. Rodrigues Open Scholarships, Azi Thierry Pascal, Rodrigues College, Prudence Joseph Mathieu, Rodrigues College. Kote fi, Rousti Christina, Rodrigues College, Hortense Maria Juliana, Rodrigues College. Le Droopnath Ramphal State College rant dan listwar, Trishta Sujawal inn reysi dan filier ekonomi e li finn gagn sa labours Sir Anerood Jugnauth National Scholarships. Gishri Goura, depi Royal Curepipe, finn osi gagn sa bours la. Sa nouvo labours la ti anonse lane dernier lor bidze 2022-2023, enn labours ki onor osi lamemwar de Sir Anerood Jugnauth. Se avek enn gran lafoul ki Tijishta Sujawan, loreat depi kolez Dropnatramful State College, finn akeyir zordi gramatin par so bann kamarad ek so bann profeser. Tejishta Sujawan, se limem premie tifi ki pe gagn le Sir Anirudh Jugnauth National Scholarships kote ekonomi, enn sikse ki li pa ti pou resi realize san soutien so paran ek so bann profeser, dapre li. Benchmark nou ti set pou samem, li enn travay de koumadir koumsi kolaborasion. Mo paran inn fer vreman, vreman boukou pou mwa. Mo mama, mo papa soutenir mwa a tou pwin. Lekol, an term administrasion, profeser, ti vreman, vreman supportive, donn tou resours posib. Tijista touzour tre doue, tre aplike e laboriez. Li ti ena sa vizion la e nou bien kontan ki li'nn reysi fer seki li ti anvi. Dan Kolez Royal Curepipe, lanbians ti osi elektrik. Pou lapremier fwa, enn zelev sa kolez la, Girikshit Goura, pe gagn le Sir Anirudh Jugnauth National Scholarships, ankor enn fwa dan filier ekonomik. C'était vraiment une énorme surprise, mo pa ti atann ditou. Bien sûr, ti ena le travay de telman de personn, mo paran, mo bann pros, mo bann prof, ke se swa lekol oubien o leson partikilier. Sa revizion inn koumans tre to, mo ti pe pratik mo bann papie deza 2020. Konsernan mo bann etid, mo panse mo pou al ver lafinans. Tejishta ek Girikshit, toulede zot bann benefisier de sa nouvo labours la, enn labours ki pe onor pou lapremier fwa memwar de Sir Anirudh Jugnauth, ki nou konsidere kom le père du miracle économique. Direktris Mauritius Examination Syndicate, Brenda Thanacoody Soboran, finn anons le to de reisit pou lakive 2022 HSC, enn rekor an 12 an, li dir, avek enn to de reisit 92,25% pou Larepiblik de Moris. An 2021, le to ti 90,5%. Rezilta HSC li an lign apartir 13 er sa vandredi la. 5203 zelev parmi 5640 finn reisi a zot lexame, seki reprezant enn to rekor de 92,25% pou Repiblik Moris. Le taux de réussite pour l'île Maurice s'élève à 92,3%, dont 94,76% pour les filles et 89,07% pour les garçons. Pour Rodrigues, le taux de réussite est de 90,64%, dont 90,22% chez les filles et 91,14% chez les garçons. Pour la République de Maurice, 3028 filles ont réussi le HSC, ce qui représente un taux de 94,63%. Parmi les garçons, nous avons 2175 qui ont réussi, ce qui représente un taux de 89,14%. Effectivement, c'est un record depuis les dernières 12 années, ou peut-être plus même. Donc, c'est le plus haut taux de réussite que nous avons eu, que ce soit pour Maurice, que ce soit pour Rodrigues et pour la République. To reisit o HSC 2019 a 2022 finn ogmante par 17%. Je pense aussi que c'est dû aux élèves qui ont maintenant cinq crédits, donc ils ont de meilleurs résultats et donc leur performance est meilleure. Pou rezilta HSC Professional, 28 parmi 29 kandida finn briyaman reisi zot lexame, seki montre enn to de 96,55%. De zelev finn ranport High School Certificate Pro Scholarships pou kive 2022, Chachadev Dewan depi Mahatma Gandhi Secondary School de Moka ek Marie Lashwana Digdig depi Belle Rose Secondary School. Nou get sa ansam. Inisialman introdwi kouma enn proze pilot, HSC Pro, li enn kalifikasion alternativ o HSC tradisionel. Bann zelev ki finn swazir sa opsion la, zot pou ena laposibilite etidie anmemtan fer bann staz an antrepriz. Marie Lashwana Digdig de Belle Rose State Secondary School ti ena sa swa la. Azordi, li boursier de HSC Pro Scholarships de la kive 2022, li pa regrete. Mo finn ranport le HSC Pro Scholarship. Mo tre fier, tre rekonesant anver Die, anver tou bann dimoun ki antour mwa, ki finn fer de mwa seki mo ete zordi. Mo bann profeser inn bien ed mwa, sirtou bann profeser HSC Pro ek Global Perspective. Aster, mo anvi pourswiv mo letid kote lalwa. Se lor zepol de so bann kamarad ki Chaturdev Dewan finn rant dan lekol zordi matin. Zot finn akeyir li kouma enn star a Mahatma Gandhi Secondary School. Sa etablisman la finn gagn pou lapremier fwa de so listwar de lorea. Klase dan lafilier informatik, sa zenn la finn egalman dekros labours HSC Pro Scholarships. Boukou sakrifis e ena boukou bann coursework pou fer e bizin fer tou devwar seki bann profeser ti done. Mo ti bann zenn ki kontign met zefor dan zot letid e koumsa zot pou resi ariv gagn sikse. Enn satisfaksion enorm. Mo'nn arive lane dernier e premie defi ki mo'nn lans tou dimoun, se nou al rod sa premie lorea la. E bann zanfan inn travay, nou ti ena potansiel, bann ansegnan osi inn bien ankadre bann zanfan la. Donk azordi se enn explwa, dotan plis ki nou'nn gagn de lorea e nou'nn resi met enn zanfan pou labours de la HSC Pro. Osi lorea o Mahatma Gandhi Secondary School, dan lafilier artistik, Ganesha Bangaroo finn fer lafierte de so paran. Gagn sa stres la, me finalman kan ou resi tann ou nom, ou gagn santiman, kouma dir, ki tou bann zefor ou'nn resi akonpli, li pa'nn al an vin. Se vreman enn zwa indeskriptib sa, gramatin la. Boukou sakrifis, bizin ed li boukou, bizin siport li boukou, sirtou le sipor moral e materyel, tou zafer. Pa kapav dekrir sa, telman lazwa. Enn reisit ki li dedie egalman a so bann profeser ki finn soutenir li pandan so letid. Ou pou kapav swiv plis rankont ek reportaz dan biltin 19h30 taler. Apre 2 an restriksion, Maha Shivaratri pou selebre dan lazwa ek enn zoli manier ek dan bann meyer kondision. La National Task Force, avek kolaborasion diferan institision kouma Minister Lanvironnman, RDA, Konsey Distrik Savann, CEB, Minisipalite Vacoas Phoenix, finn zwenn, selon Special Advisor Biro Premie Minis, Prakash Mantora, bann travo dan infrastriktir zot preske termine. Enn apel finn lanse a bann devo pou swiv bann konsign. Nouvel spor an siklis, bann Morisien pe kontigne fer loner a Moris avek de nouvo viktwar dan leprev kont lamontr par ekip rele mix e kont lamontr par ekip zenn dan sanpiona Lafrik ki pe deroule dan Ghana. Anou mark enn poz pib. Tranblemandeter, bilan touzour provizwar pe kontign grinpe, piski 20 000 dimoun inn trouv lamor dan sa terib tranblemandeter ki'nn sekoue Lasiri ek Latirki. Selon l'AFAD, lorganism pou sekour Tirk, 17 134 lekor finn degaze depi bann dekonb e 3162 an Siri. Selon bann dekont ofisiel, finn ena 20 296 dese. Nouvel letan aster, sitiasion zeneral, letan, enn flux pe inflians letan lokal, previzion pou bann prosin 24 er, mi kouver e demin matin avek bann avers, bann avers ki pou kapav modere, mi kouver dan lapremidi pou vinn tanporerman niaze a lwes e lor plato santral. Tanperatir maksimal li pou varye ant 26 ek 28 degre Celsius ek lor plato 30 a 33 degre Celsius. Divan pou soufle anviron 20 kilomet a ler, mare bas 21h32 ek demin 10h17. Soley pou leve 5h59, li pou kouse 18h48. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.